ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការទាញយកចេញពីប្រូតូសបចូលក្នុងស៊ីនេម៉ា 4D និងរបៀបនៃការចាក់ពណ៌និងរបៀបនៃការធ្វើចលនា ខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនបាទតាមដំណាក់កាលដើម្បីអ្នកដែលគាត់យល់ពីស៊ីនេម៉ា 4D ខ្លះៗហើយគាត់ចង់យល់ច្បាស់ពីការធ្វើអេនីមេសិនបន្ថែមបាទខ្ញុំសង្ឃឹមថានៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូនេះហើយនឹងអាចយល់នឹងអាចបង្កើននៅហៅថាគុណភាពនៃការងាររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែប្រើរាល់ថ្ងៃឬក៏ ຈັ່ງຖືສະຕາຍອັດສໍໂດຍຊີຣີສໃຫ້ມີເອດເມຊັນຕາມການຈັ່ງບານບາດថ្ងៃນີ້ຂ້ອຍຫນຶ່ງບັນຫາຍັດຕ້ອງຄົນອັນປີການຍົກອັດສໍປີໂຟໂຕຊອບໂຈໂຕក្នុងກໍາມິທີຊິນິມາ 4D បាទមានថាកម្មវិធីស៊ីនេម៉ា 4D វើសិនចុងក្រោយប្រមាណនេះគឺយើងមិនទាន់ស្គាល់ហ្វុនជីនីកូទេអញ្ចឹងបាទហ្វុនដូសបយើងអាចវាយហើយទាញចូលបានស្រួលតែហ្វុនដូសបខ្ញុំជឿជាក់ថាមានអ្នកមួយចំនួនតូចនោះគាត់មិនទាន់ដឹងពីរបៀបយើងទាញចូលទៅទេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញថ្ងៃនេះថាតើការទាញចូលយើងត្រូវធ្វើអីខ្លះហើយការចាក់ពណ៌នៅក្នុងស៊ីនេម៉ា 4D នឹងការធ្វើអេតមីសិនអសរក្នុងស៊ីនេម៉ា 4D ខ្ញុំនឹងបញ្ចូលអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យបានយល់ច្បាស់ពីរបៀបនៃការធ្វើបាទបាទអញ្ចឹងជំហានទី 1 យើងមានអសរក្នុងហ្វូតូសបហើយបាទហើយយើងគ្រាន់តែចុចខនត្រូលនៅលើគីបបอร์ดហើយចុចលើលេយើអសរហើយបញ្ចេញស្នាមស្លេចនេះបាទនៅពេលដែលបញ្ចេញស្នាមស្លេចនឹងហើយយើងចុចលើផាតនេះបាទផាតហ្នឹងបាទផាតនៅជាប់ជាមួយលេយើបើសិនជាផាតនេះយើងអត់ឃើញលើហ្នឹងយើងចូលតាមវីដេអូបាទ ยิ่งเคยนี่ผ่านนี่บ่เวียนมีจึงจุดสลักตัวเตอร์เพียงมาไว้นี่จุดหนึ่งผ่านยังมือเลอรูปนี้บ่านี่ยังเมฆเวิร์กผ่านยังประกอบเพียงมวยเมาส์ไปจิ้งสนามผ่านที่เพียงมาไว้นี่ถ้าทำไมยังประกอบอ่ะสอนี่ตัวขนมเมทาฟอนยูนิโก้ดูสไตล์อ่ะสอนี่ยังมันกัดยิ่งโจตัวขนมซีดมาฟอร์ดีบ้านยิ่งเธอประกอบผ่านสั่นบ่ผ่านนี้ นั่นเป็นยังมีผ่านนั่งเราจะจังกัดฟอนกัดไอแทนที่บานมาสลันยังกัดกับใบจะสอกัดไอเทียดคือบานนะบานจังนั่นเป็นยังบานผ่านอีหายังต้องการเซลเวียได้หาท่าอีสปอร์ตนั่งบานนี่อีสปอร์ตเวียยังโจทย์ตามฟ้าโยอีสปอร์ตพาร์ทูอิเล็กทริกเตอร์บานโอเค ยังเรื่องการตกจุดตกนะครับรายดีขึ้นมาไทยทอเซลล์เต็มรองจำมีทางเราไปได้เยอะมากเซลล์วันนั้งห้อยเนี่ยยังเซลล์ห้อยมีเมียนเชียร์ฟาร์มมือฟาร์มดีไล่ยี่โจ้ฟาร์มไล่จะบ่าวซีนมาพอดี บาซีนมาฟอร์ดียังบาลตัวนี้เพนบาจะยืนโจลตัวโรฟโฟลเดอร์จะมาเซลตุกนั่งไรดีนี่ตัวเดียวโฟลเดอร์เข้มทูมีเรียนนี่บาไทยทอจะบาลตัวเบียมาไปจังอสอนี่มาหายบาจะนำไปจังอสอนั่งนั่งเลยซีนมาฟอร์ดีนี่หาย ยืนตัวเทอมไม่ต้องไปเมียนกับราชสตรีดีจีฟอร์ดีบ่ให้การสไลด์ตัวโบยืนตัวกำหนดก็ได้บุญยืนสั่นมาถ้ากำหนดตรงผมไอ้สามไปยืนอยู่ตรงนี้จุดเลือกอัลกุนี่ยืนโยรีกันเลยแบบฟิล์มวิดีโอโยเอชดีบีเพิ่มได้ไปจีเอชดีบ่โอเคจังตรงนี้ไปบ้านจีเอชดีมวยหายแต่บางยืนเทอร์วีเอาไปเมียนกับราชบ้าน บาจิจุดเปลี่ยนเลยนี่เปลี่ยนแหล่งถ่ายทอนี่ยังสลักอยู่ตรงนั้นบาจิจุดซีไปจอบหาย
chạy thằng lơ mối hay chạy xì chóp chạy thằng cầu phát hạn làm phát trên cái đạn lửa ở trên trên nhà cuốn trên mà còn chơi nấy mà hai giờ lúc ai chuẩn bị im mời chuẩn bị không ai đi mối mà lúc chào thay thò lắm mà lúc chào cho nó bây giờ thôi bị miệng cầm ra yên tâm cả select the all xin chào tam thua đi mối mà như vô exclude máu và giờ nó máu hai chân select được việc đó chập trên tận đạn crown exclude nó ở trên sinh nhá cuối mà crown trên cuối mà crown nè cho nó phải là dân trên đặt trong exclude đi mình thà ca trên chỉ tầm rung 3D trên chỉ tầm rung là so ní vì trên thế mùi là so một phạm một phạm tì chân là bây giờ trên ban mà đoàn thỏa thì dân trọc ca sẽ lệnh được extrude và thích vô cái này nè nế bị tờ thỏa và thích được bị tờ lệnh đang mất cứ bị tờ thỏa hỏi chân không nít chân mình bây giờ tách chạy tôn chữ mùi nâng ca chạy phố nâng ca tờ lá ứng cầm ra hỏi bìa dư mơ không có lại object này và nếu khi dân sử dụng lãng cũng là hợp vậy em chọn mạng class đó tôi đọc chúng ta xem sắp chào và xem sắp tôi một thiết bảo sao dân trong miền đôi chì chấm nật cả chất kem khả ní trên chỗ lãnh khép và bỏ hồn một chút một chút còn vô hỏi trên chữ đưa start và không sẵn đi dân dỗ vì lệch kịp thế dù khép việc ra về cái này chẳng chân cầm lọc vì lớn như là đọc bí thế là đọc hiểm dụng bí chẳng khép mình tham bởi thời dân trong bàn đã xong hàng mặc hàng thiết về toàn miền thế chẳng như tâu sau đây lớn đi mà sản thiệt vì lệch kịp mùi thiết chứ đã tâm hôn đổi kìm mà vì lệch nhé ngay nick trong trong bây giờ ở bàn có ba pi cả chạm phố và chuột đầu để tạo kia ở bàn chơi và chúng ta để khác còn chơi với cả hỏi và để khác để cả còn mới trong chưa thể chia tha và còn chỉ còn một tuần rồi thì chạm phố trong mấy anh trắng là bây giờ chạm phố bán thì mình pi được biết thì mỗi chỗ lại create thì giờ new material là dưỡng sợi phố được chuột ấy miền material vía mùi thiết như chưa đưa vô tùm rung phô đã với miền sẵn đó là này content browser này như chơi lừa là anh preset và lấy frame này vô lấy material chân không material với miền trang là đọc trong một hộ là mày thì mùi chấm vô thì mùi phô có hóm nhiều bộ của hóm khiêm vô bộ lướng khiêm vô bộ bà này lấy con ạ bà lấy con ạ này chẳng bà sân chức trong trang bàn tập rung bộ khuôn với tầng ốc này bộ của hóm trong chuyện là việc đã lợi ích trụ đi muối cái tầng của hóm mới trang đến đời mới chuyện tầng của hóm chấm bật sạc chấm trong ban áp pô khẳng lớn đi pô nó khẳng mục đi pô lường đi chập trên nhận lời việt đấy đại dương sẽ đây lớn đi lại lại sân nó khẳng thẹt đi lại sân thì phải si vòn hay inter cứ bị trâu mà pô lớn đi si vòn cái dương trâu vay so si pô so thùng và chấm bây giờ trong ăn kem nè lại dương chật nắng trong ăn pô đấy và khi em chọn mặt của này em chọn đặt là phía ok mối tiết mình ha bảo sao nhưng chọn đặt thực hàng cầu mình thật hàng cầu vì nó có hòm thật đáy hàng cầu nó có hòm thật đáy một cầu của đối kia nhưng trở càng tiên có hòm ở bộ lương nặng giá thiết là dừng lưu vầy lưu xí thủ nếu mà về tới phố nó mà cho bởi dương trong ăn kem nè phố xe chứ lọc ấy nhìn tới nhưng chạm này đã lên nắm được nhé
dùng vấy o bọn nó được hàng một và nét o nét là cái chỗ mà còn nắng giờ đến đời mới chuyển động và thời gian trong ban po exchange po q po ấy dùng sợi bán mà đợi dùng sợi về bán là khi mà cho và chỉ add your new material chuyển chỉnh được về bị đỏ máu nè po chỉ được nét và kiểu và sau những trong tôi miền reflection ở chỗ tôi lơ po nắng thì chuyển được lại reflection chỗ này reflection nắng thì miền phía rồi về trên chỗ tôi lại chọn pe và đây bốn tờ bản hỏi ok và những trong ăn po kiểu nắng này dương chuyển được chuyển dương vĩnh mình chọn trên nào lần này nếu bây giờ chỉ po kiểu bây giờ và cho bản thân anh chị dùng khơi thằng cảm ra nó bị crack pe anh chặt nó giữa đôi vì mình ban được những chuyện chạy về lựa extrude và lấy khép phiên chuyện đã mùi từ đưa cả mùi cả lắc của bạn này ok đấy chẳng đi ca chạm phố điều miền phần nắng to một thiết và bắt đầu tiết dưỡng thuê animation nếp mà nếp đi biệt mấy cái chạm phố và nó phải đọc bóng ổn dồn hóa những ai sẽ đầy phố tất tám tầm thông để dùng sản lãnh dân trong bàn bàn tạm chạy đi chấm đưa chịu thỏ hói và tôi có tiết là bây giờ thuê mấy sân bàn dân thường mà không nít dân miễn ít tụ mùi hói dân miễn cầm ra hói chân là bây giờ thuê mấy sân bàn dân tập đạch tôi lỡ ít tụ này và dùng phần đại biệt tớ và dùng chuyện sử dụng cái vía hóa dùng chuyện là thua lên mùi make editable chuyện là vía chuyện mới về chân chia hạn mùi xe anh chị đã tại vì mình cầm bạc sẵn và tôi một tiết chuyện tôi cho cái lãnh bộ grab và cho cái lãnh nắng và cái lãnh menu nắng hai dùng cho cái lãnh fracture và fracture này hai dùng chập chuyên select nó và chuyên select path tầng ổn đại miễn extrude hỏi nè và chấp select ở phía chấp thiên đã ở miễn sinh nhà phương mà còn crawl lấy fracture nè hai dương chạy lơ extrude lúc cháu thành đồng tử tại muốn được lúc cháu bà sân chỉ dương chọn bán phô và dương chọn bán phô tạo ta mà lấy dương tạo ca select ở nắng tôi đã lơ fracture đi bình lệch thẳng ổn vì đôi phô ở nắng bình hỏi chẳng chừng lúc này chào tất lấy cho cả phá hỏi to mà thiết cứ dương sẽ lạnh lưu fracture ní dương châu lạnh mô grab tựa ớt bà dương châu lại tổng dưới dưới phách dương plan plan ní sẽ lạnh lưu plan nâng tớ dương châu lạnh fill out bà nó gọi là shape ní dương dố bọc bà bọc dương bà ruông miền máu dương tiền biệt ạ ấy bênh mà nâng mà nị bà dương tiền ní bị về máu. Chắc là bây giờ mơ bị du tầng buôn trùng for đi mà bị biệt thành for display. Nhưng chụp và F prám lên keyboard. Nhưng khởi nhận chân chân bộ ruộng với ở C chân mùi năng sò dưỡng một thật. Chuyện chạm về máu. Nhưng rồi ở C trong tầm bắn mà sò dưỡng nằm máu. Nếu mà bình mà nặng bàn hỏi ok và tôi phải dưỡng bàn chẳng hỏi bà dưỡng tôi kẹt phụ admission phụ admission là dưỡng cho lơ parameter bà không đi bà sân dưỡng trong thôi bị scale chạy mập việc hàng nóng dưỡng đoàn để chạy màu với hai dưỡng chạy được scale nhưng thích lơ là uniform scale thì trước lấy nó đỏ mùi mà đỏ mùi và sau khi viên đau miên chậm lại cho so nhé nhìn chậm thì này phọt máu vì đây khinh thì miên chậm lại hỏi và to mà thiết như cầm nọt vì đợi dừng sắt khi frame dừng lại khi frame xấu đợi dừng chỉnh được và lọc và cả khi frame đấy rồi hai ra dừng trong ở vì
về chân mà so này oh, đó khi frame của mẹ nó ra 20 frame chậm dừng chậm tiền gì mà nhé chậm tiền nó bị màu nó biết để màu năng bà sao như trong việc vỡ nhưng chuyện lưu được thể bà đời đời dưỡng đỏ dừng sạch khi frame chánh vô được thế cô thoa đặc trong tạng đi bây giờ học sắp được kể mình học việc vỡ màu bây giờ học sắp được kể nên vì mở vỡ màu chậm bà sao như trong việc vỡ xoay thiệt yên sửa thì màu yên sửa bạn nó đọc hiểm đặt bây giờ sắp được kể bây bốn chung như thế nếu mà bị lột màu trắng chẳng đi chia được biếp đi cát thuê mê sân nó bất đề dân phương cho hai bên thả so để dân bạn thấy nên vì mà toàn lỗ màu xa là thế bà thầy dân cho bạn vì dư để tiết trên tiền về màu dân bạch sật sản thiết tới trên tiền về đó cho sắp làm frame kiểm trực lễ lột thẳng ra chẳng đồng bài về miền Edmason về miền mà là sống bỏ về mơ thơ càng đặt xa thêm thiết càng đặt mơ lo mơ thêm thiết chương trâu cả đạo vị ở bên miền đi lê việt hàm và dương chuyện được phải chờ nếm như chuyện lương mô grab lợi phải thớ dương vô này đi lê này dương chạy vô vì hai vị ở miền bại thì tê là dương còn là chỗ này mà lại phải thớ này là dương cầm nát là anh một đấy vô vị chia spring dương cho mang bị lột khắng dương sợi lần này lê nè và bạn bỏ khoa đại khơi kịch vừa tới dương ở tuần rồi biển nắng mơ không đi chăm được mặt hỏi anh cho chăm sân khơn thà để tỏ ác nên đừng dồn và thay dương trong việt đa mơ thân lâu đến kháng dân thèm thì rồi về dương ảnh tiền nhé được cái vay chỗ của bạn chăm phế này bạn chắc được biết mấy ca thuê mấy sân việc chạy phô rồi biết tiền so đi Photoshop dân miền phần nắng và thì xin thâm đạo bóng ôn bàn mơ này đã gặp chọc ở đó mà không hái gọt miền châm nặng ở đó mà còn chùi xe nâng lại hơi chùi lạch hệ trong phòng của bàn chân ở quần chân đó.